y'Abakristaayo kandi aba ari n'omwebembezi. N'ahabw'ekyo ku nituikiriza tutabaasize kusiima ebirungi ebi yatukoriire n'ebitiinisa ebi yaabaire aine. So omu kasheeshe nituza kuba twine okushaba hamwe n'okutonzya omu All Saints Church Nakasero okutandika shaaha ishatu n'ekicweka okuhitsya shaaha mukaaga. Then omubiri gw'omugyenzi nigwija kutwarwa omu nyonyi mpaka Bushenyi ei tu expectinga ei tuteekateekire nabwo kubayo okushaba kwa okushabira omubiri gw'omugyenzi aha All Saints St Peters Cathedral Bweranyangi. Hariyo okushaba kwabo abatarabaase kwija, abatarabaase kuba kushabira, abatabaasize kushaba n'emitwe hati omu maka ge na nyenkyakare All Saints Church okw'okushaba okw'Abakristaayo n'abandi abarokore nikwija kukorwa. Okushaba okwo n'okw'eshaaha emwe tuba turi omu maka ge ahu abantu barikwija kufunira omugisha kumuteeraho eriisho rya muheru omu maka ge Katongo, Bushenyi District. Nitwija kuraaraho aho turikutebeekanisa. Tebeekanisa emikoro y'okwija kumushemekyereza kumutwara omu nju ye y'okutuurwa. Honourable omu kushaba okwo hataribamu puroguraamu y'okwija kubaasa kumutwara omu ishengyero kugira ngu N'eky'amazima omu ekyo tikibaatsikire ahabw'okuba nk'oku kyabaire kiri enyima, gavumenti na paramenti bikahinduramu omu nkora na policies zaayo ahabw'okuba bakagira ngu Waaba otari sitting member of parliament narishi otari omu parliament obwire obu oraafune ensi egi tibakwija kukutwara tibakukutwara mu parliament kwonka baaba baaherize kukuziika parliament neija ehereza obwire bareeta motion narishi ekitenso ky'okukugambaho ebirungi ebi waakozire. Kwegyeraho n'ebintu byona ebirikukwataho. Kandi enteekateeka ya gavumenti kugira ngu tutandike kuteekateeka okushendekyereza omugyenzi, gavumenti etandikire kukora. Nk'oku naabagambira ebirungi ebi Mary akozire, Mary Karooro nitumureeba omu bishushani bishatu. Eky'okubanza akaba ari omuntu akakorera gavumenti munonga, yaaba minisita, yaaba minisita yaakora omu bitongore bingi, ekyo nitukireeba. Ekyakabiri akaba ari politician, akaba ari memba wa paramenti kandi ayebembire abantu. Ekyakashatu akaba ari omuntu So buri kandi ebi byona ebi turikumureeberamu mbwenu kiri kiri ahari ekyo kugira ngu purezidenti na gavumenti esiimire ebi yakozire baasharamu baamuheereza official burial. Official burial nikimanyisa ngu byona expenses zoona ezirikuza kukora orufu rw'omugyenzi gavumenti yaashashura. Webare munonga Honarebo kandi nitushasha n'eka egi kandi nangwa n'abanya Uganda boona ahabw'okufeerwa omuntu w'abantu. Ore Canon.